Acha, khulumkha guru. Ang kaisa proshno swngani muchung mankha hai se. Chini dormo, twma dormo kwlai? Tei chini dormo, chini dormo to soi soi salang khe Rajmala to mote 365 prosaka, soi mote satto hinbo hojago hai phai, kintu chini soi soi salang khe chwng Goriano se jur roma ba chini san khe mwtai no twi dormo phaibo, dormo no twi somaj hai. Somaj ni hai khe si somaj gothon. Hwnkhe mwtai no twi ba chwng bo mwtai no twi aro chini somaj rak tong, tong khe Goria. Haino chini Goria dormo no chwng chini motha. Mwtai no twi ni dormo phai hwnwi swkang bare sai phai hwnba. Haino bagwi chini Goria dormo se soi soi. Hingke chini oi je tabok Goria dormo. Bo phroni sing bo Goria dormo hi utpoti wngkha. Goria dormo hi hojak bo tei to soito Treta Dapor Koli charta jugo ni sini hojak bo. Twma khe nwng swng khe ani khe tini di, chwng ba Hindu, Hindu hi khanai tongma phano, bono hatai hwn khana khub sombhob. Hwnkhe Hindu dormo to naidi do, Hindu dormo phaimani chwng Hindu bokhorok sing hojak kha. Hai se kok ba nini khata, nini khata bono ang khata, hai de, haiya de. Hwnkhe nini bono 1911, 1921, 1931, 1991 Khristabdo o jonogonona o jorao Bharot o, Bharot no sasok, Bharot sason khainai rok, porichalona khainai rok, borok phaimani jora. Hwnkhe o aphuru no nene twma hwnai chwng ta khai busu o hwnkhe no sal, sal, tal no chwng mui tongmani, mui tangphuru bo sal batai, tal batai no chwng mui tongmani, hwnkhe chwng huk kwtal, mai kwtal, thaichumu thairok chani phuru khe ta, thaichumu thairok chani phuru khe swkang mogodano cha, hwnwi cha phuru khe twi o thang phano sal tal no chwng barogwi cha. Haini bagwi chwng o barogmano twi no chwngno Hindu dormo hwnwi hwn pai ta. Chwng Hindu le wngya. O soi mote sakto, wngkha bo soi swa khe o siti hoito bobo ya chini. Kintu o je taiphuru ang son samani 1911, 1921, 1931, 1991, o Khristabdo o se jonogonona wngmani pore se chwngno Hindu dormo chwng hai de omo sal tal khumumai ba Hindu dormo hwnjago, chini asole Hindu dormo se ya. Hingke guru, tei kaisa ang swngna muchung mankha hai se, o prithibi jokhon srishti wngkha, o aphuru sale chini o Goria dormo tong. Ang swkang bere kok thaisa bai si paijak kintu. Goria dormo, dormo ta no hwnba, tongmung no chwng. Swbani tongmung no chwng twi tong, ta Goria tongmung no twi tong, ta hari busu busu hinwi chwng palai tongo. Hwnkhe oroni o bini 33 koti mwtai. O jora o tabuk nokso mwtai ma rwya, ba lokhi mwtai ma rwya, burasa bwrwi o thoni no ma rwya. Hwnkhe nwng o somoyo hi taiphuru srishti. Srishti ni o khe no Subrai, bo Subrai no Baba Goria. Baba Goria ni ata thai jata lamra bo bono. Subrai ni, Subrai ni jugo no ker. Ochai dong giri bai ker, ker ni khe joto ni ker. Ker ni tak lamra roroi jak tak ochai dong giri ni torof theke no ata ta bikhe tano roroi tongo. Hwnkhe tabuk Subrai ni sabo khe ker phai ha, boni pore khe aka thabi khe thali sabo khe kwthar phai ha, haini pore o Sukundrai Mukundrai aka thabi khe thabi khe se kwthar phai tongo. Hwnkhe o tabuk rode, ta Baba Goria, Baba Goria khe din rat 24 ghonta soman tabuk tini dino se omo hai khe bachai. Miya pho hari buchu, hari buchu tola, poriskar se sebano hari ba, nokla pharnai sano se hari. Nokla pharnai sa hano hari hwnmani, hari bai bwsai ni se o jora nai se nangya hwnma se raja khe no bo bai se aling goroi tongo se hari busu. Hwnkhe busu mane bo bisi kusu, o bisi kusu o jora o se, ha tal tatung taying hai khe phaiya de ba. Hwnkhe ta o ha tal, ha kwtal, ha kwtal khe miya rok achai ha Phalgun mase se ni se Bangla khe Phalgun, hwnkhe o hatal, hatal paithakni, hatal pore khe taltung, taltungni paithakni jora no sal bai hor jora. Nwng ghori ghonta nai nai di, research khai nai di, o jora go se Baba Goria bachanai, hai khe tongthok songwi bachaio. Taklai se, age maregwi bar Robi, Som, Mongol, Budh, Bristi, Sukro, Soni, Robi, Som hai khe phaiya de ba. Taklai khe Robbar ni Sombar wng thang di ba, Sonibar ni Robbar sina bata, Robbar ni eko Sombar bachamani. O bahai ni bagwi homole bo o din rat 24 ghonta no naisingwi jora bachamani bagwi, o sal kwthar, o hayung kwthar no naisingani bagwi o tai tini dino o bo bacha phaiya hai. Omo hai ta. Hwnkhe tabo nwng obo je o hayung srishti. Hayung srishti no somosto dhormo bo bono bisar mas kene. Bahai kamna Subrai sago no tini sal, tal, twi, hor, nokbar boni srishti wngo. Salni patwi kha watwi khaigwi. Salni tungma bai hayung abo khlaiwi no bo Subrai. Prithibi srishti kha, toksa tomlo srishti kha, somosto srishti kha. Hwnkhe o bo kheno o Subrai ta. Hwnkhe o jug bo sai se, mane bo se srishti khainai ba Goria se thung srishti khaio. Goria se srishti khaio. O Subrai no aka thaka bi kha taba Sukundra Mukundra ha. O Goria no aka thaka ba bo no, bono tini kwbwi, bono wngna. Bono bani kerni sobo khe Subrai, kwtharni sobo khe aka thaka bi kha taba Sukundra Mukundra. Hwnkhe oboni khe no, obo ta Goriani phoro kwbwini jug, kwbwini jug, Soito jug, aphuruni Soito jug. Hwnkhe Soito jug, Soito, Treta, Dapor, Koli ni homani, sudu Koli bo khe tei doroma, Koli ni tei usuk dora hi sajani kiri singsa, satta Koli, satta Koli tongo, o Koli, nigur Koli, hai khe thak bainai. Bono o Koli, bora, wngya kho chwng to bophoro bo samaya. Hingkhe guru, no swng chukmani khe, o Goria ba Jamatia bosong kaisa de kai phelaima kwlai age simi. Age, age sita. Bono kisa siyan muchungmani ta. Jamatia sini to khai hi homaya. Debbarma, Riyang, Kaipei, Molsom joto to khaigo, khaigo. Tobe ang sai khna rwnai. Bono no chwng kaisa khailiya. Ang kaisa boi sate te, mane o kotor khe mala ma hwnkha. Bo o chini oro Chin desh o pha khaina, obo pha khe Soviet jora bono twma, twma water hi se obo bai ta. Boroni Ingraji bai khe no water ni bumung, mane twi ni mung twi khe borok o Goria kai tong. Hwnkhe bono nwng chwng saya, hwnkhe nwng tei kaisa nwng je tei swngnai hi sigo, bai phano bai khe ano swngnai, omola chini Purbanchalo Goria kai tongnai rok tong, Bangladesh o tong, o hai khe nwng swngnai na, ano si. Hwnkhe nwng swngya khe nwng sai pai sinai ta. Kok wngkha hai si. Goria, chini Baba Goria wngkha bo maya gwnang. Maya gwnang bagwino bwsarokno guri naiya hi phaio. Hwnkhe chini Goriani kokthai bai jani ja bai jani ja kok wngsi. Chwng Goria, obo se tei khoroksa khe Goroya hwnwi hwno to, tei khoroksa bole tei korsa hwnwi, bono ang sai khna rwnai. Ani Joy Guru Brahma Baba Goria, joto bongso, joto hayung sakani Baba Goria no manwi tongnai, twiwi tongnai, khulwi tongnai, joto hoda pachi, joto pachi no ang khulumwi kok, ani kok no saya khlai. Majui na bai jadi, ang kwchar majaro kha, ani ono ma obo kha, akhai khulo hojago. Chini Goria nwng swngmani mote wngkhalai hai ya. Ang mukhosto maya ba, ang kisa tilek tilek khe sani chesta nanai. Hwnkhe boni jani jamung rok bai khlainai. Tabo rwdi Goria ni mung chwng Goria hwnphano ta obo Ting Kuango Songta jatini bumung bo. Borok, abo borok Ting Kuango hi kaiyo borsa, hwnkhe Jelibang, Jeliyang Bang hi mung, mung obo tongo, kaisa jatini, bobo Ting Kuango nono kai. Borok duita jati borok kai sikha. Hwnkhe protekta jati, protekta desh o hai kheno chini kai thango. Tabuk rwdi rang phra ba rang uyango jati wng tongta, borok khe doni de, obo duni kului hwnwi khlai khe, ba doni kului hwnwi khlai kha. Bo sal batai tal batai khe borok swlai kaisa ekta kaya khlai khe borok hai khe swlai kha. Hwnkhe chwng kha kalaima bo chwng sini se kha kha abo nai hwnwi kha khaio. Hwnkhe Karbi jati rok bo hwnkhe no Hemphu pha hwno Likhingon hi phano o Goria ni mung no rw. Mane Goria mung, chwng Goria hwn phano borok khe obo Hemphu Likhimon hi pha hwnlai ta borok. Hwnkhe tabok wngkha tei porsa wngkha Buru jati rok. Borok khe no Bathao hi kai. Goria ni mung borok bo tahi rw. Borok ni mung khe no Karbi song khe Bathao hwnwi rw, obo ta, Bathao hwnwi rw. Hwnkhe Buru song bahai khe kaiphi, Buru song se tai brang sani Bathao hwnwi. Hwnkhe chini Tripura basi rok bo khe ba baksa khe o Deso Subrai, Subruni Rai. Rai bolte Riyang, kaibe abo Riyang Molsong. Obo joto jaga, jaga, obo joto jaga Rai hi hwn sikha. Hwnkhe o Rai hi hwnmani bo kaisa chwng chini hoda okra hwnma hai. Borokni Rai. Se o Rai baksa Sibrai hi bo khai. Sibrai hi bo khai ta Tripura bo. Borok khe no o Sibrai hi hwnai rok, borok khe no o Molsong rok ba borok pha khlai. Hai ba, khe Mizo tei Rangkhol song borok Pathania, Pathia, Pathia hi Goria hwnno. Chwng bole Goria hwngo, borok bole Pathia hwnno ta. Omo hai kheno thongjak tong ta. Khe chwng nwng swngmani kheno chwng sini kha kai hwnma ba. Hai kheno jodi, obo tang kha hwnai, chwng Pus Magh Phalgun no twi, chwng bo tai bo sai tangmani hatal tang twi, hatal tang twi tayeng hi chwng hoi tangmani, bo chini Kokborok tongo, bo kwthar lai kra bo pura manai. Hwnkhe Baba Goria gwnwi kaisa khe hayung kwtharo khaimani bisingo phano chwng bibinno rokom chwng Baba ni mungno chwng mano. Mamani twma khe boni bo, boni bo salai kulai kheno protekta desh o bono omo o hai. Tei chwng Assam chwng hongo, Buisu, hwnkhe chwng bo Buisu, Buisu Sena hino. Borok kheno Bihu, Biju hin khlai. Assam song khe hai khe khlai, Chakma, Bangladesh ni bo hai hai khe khlai. Aphano kisa kisa oro bisingo sai kisa kasa phila phermani tongo. Phermani tongmani kheno protekta jati bo pherlai phaio. O protekta jati bo chini belai kwbangma pherlaima tong ta. O. Tabok o hai kheno protekta jati o wng tongo, wng tongmani bisingo no chwng oste oste borok bai chwng thanglai hinlai hinlai tong ble. Tabok hoito ni obo, jekono, obo kha Nagaland o thangkha, abo Mizoram thangkha, babo thangkha, khe chini Goria le hai Goria hai wngkha ta. Hwnkhe Goria somonde chwng oro nangkhe teisa pha salai mano. Hingke guru tei kaisa oro ang swng muchungmani, oro Kalyanpur Moyolo. Mane 2021 ni simi kai phaimani ta oro jaga nukjakmani hingke 5 bosor, mane khipi kaiba, khipi kaiba wng tongo. Hingke omo tabok o 21 ni Ingraji son ni sing de tak 5 bosor ka na omo age simi de o Moyolo kai phaijak tong, age de kaijak tong. Bono oro ni o, Baba Goria ba maya gwnang de. Hingke chini Jamatia, Noatia, Debbarma, Kaiphai, Molsom, joto no o Goria no kai phai. Hingke oro ni ang tai pra Molsom rok ni homa rok no sai kisa ullekh pra khai phai de ba. Kok wngkha hai se. Chwng chwrai phro asai achaiya thosani kaijak. Asai se achaiya khe kaijak, hwnkhe nwng bahai khe sinan bai onek proshno khaio. Ang bo nowai 13 bothoma khwnago, Songotran 13 bothoma khwnago, boswk sonni bwswk khe samaya twino, o khwnama bai ang sibani jora twi ta. Khwnamani ayang Koilampur moyal khe ha pha kaha. Hai puisa kisi sa rok rok mai phano jaga kwbangma mangwi khe jotono aya seklai phaikha. Chwng sai se aya Dolo Nara digi ni si ba obo digi ni si hai se aya ba. Haini bagwi no aya Tapot digi ni ba obo digi ni khe phai. Hwnkhe aya ni seklai phai twi no thik ni, Nitai Hori hi biya kwrwi ni kher phang bo sei phaila. Bono narwk di, bono narwk di, hinwi homani narwkga soyagwi mor kami o sei phaila. Hwnkhe mor kami o boni sata joro tebo kasu del sono. Bohai rok ta tebo Jogorbasi sono. O bohai rok kwbangma chini tongo, ta sata kwbangma morok tongo, ta oro pirchamani. Hwnkhe o Nitai Hori no kaimani ang nukya. Ang takuni ani 80 bosor. Ani kisa besi bangma kom phangma ani 80 bosor boyos wngkha. Ang 80 bosor ni swkang 100 bosor Koilampur moyale 111 bisi kai tong khe Nitai Hori teisa swkang wngmango. Si siya kho, hai phano Nitai Hori oro mor kami bo biya kwrwi no kai tongmani, bini khwnangbo ba sanai bura rok sa. Hwnkhe chwng tabuk kaisa kaimani yamo. Hwnkhe ta kaisa, tei kaisa hai no bo tei kaisa Khapar kami. Khapar kami o, Khapar kami o khlai, bahai khe homole aroni o Da Parija, Da Parija boni aro Goria kailailaha. Boni mane Da Parijani no abo ya, boni hathai saka o. Aro Doijo hi tongo. Doijo ni bwsala kha Mokta Mohon. Tamo khe no Yaloma o sei thangha. Yaloma o sei thangha muska de. Yaloma o sei thangha. Doijo. Hwnkhe Doijo ni aro kaiphro chini borom gwnang Jamatia Hoda Okra Bikram Bahadur Jamatia bo si sikla sorere kho. Aphro si Bogla Raja hi chongwi aphro bo kaijak. Omo haino, omo haino, omo haino, obo khlai. Abo Da Bikram Bahadur se, abo hi kai, Goria hi kai. Abo Bogla Raja hi. Hwnkhe bwswk kwtwng tong khna, ang sai achaiya khosani sikhani Goria kaimani. Boni pore khe te, boni pore khe tama, homola Kalang si nukha. Kachito soni aro Kalang si, khe Golabari, aro khe kaigo. Da Bikram Bahadur si, bo si, bo chwrai sikla rere phro si, Bogla Raja hi si bo si, Bogla Raja. Hai khe si kai phailaimani, Yong Doijo ni bo aphro sobo bo Yong Doijo bo haino, Abono satai wngya, yakwrwini. Hwnkhe aro kai. Hwnkhe boni pore khe no chwng twma rok kakhe kailaima nukphikha. Chwng bahai khe abo bikha, mala jaga jaga Kalangsi, Kalangsi, hwnkhe Golabari, borok miligwi kaisa biya gwnang kailai sai tongkha do. Boni pore khe borok tei kaisa borok wngkha Chaplai, Noyonpur, Pokui kami, borok bo Goria kailai langkha, biya gwnang. Hwnkhe tei kaisa sing, abo kamo, ta Rotison para, Wathuijong, Sitaibi, aro bo Goria kaijak. Hwnkhe omo kaimani rikha thakmung si kwrwi. Hwnkhe gurimani bwsani kaisa, kotha sera o, twma si jaga ta kok paila. Thik aro bo haino kotha sera o bo haino Goria kailai di. Bothasara bo Goria kaijak si. Hwnkhe chini oro Koilampur Moyal simi Goria kaigwi ta kha kai. Mane Jamatia hoda bisingo age phano chwng chwrai phano ang se achai hosani simi oro kaijak. Hwnkhe tabuk bodoi 112 bisi wngha. Tabo 112, obo sise, obo si, 112 bisi si wng tong hwnkhlai, chini kaino taksai kailai tong. Hwnkhe taksai kailai tongmani bisingo tabo oroni o ta Koilampur Moyal song sini khe oroni o kailai. Hwnkhe Koilampur Moyal song sini khe oro kaimani obo karon ekta na ekta phang khna cha phang kha bo ang sasomaiya, hwnkhe oroni o kailai laha. Bo kheno 2021 si kailai laha, tabo 2025, 5 bosor oro jora kailai tongo. Hwnkhe agi si si kaijak ba, o kaimung si, kunu oro chole laimung ba karon, karon tongo tongya, abono ang sani thangmaya. Kajeno Baba Goria maya gwnang, o maya no chwng pokmaya wngkha bisi bwrwng hatal thangwi taltung phaile hangkha. Taltung ni ba paithani bo kheno bisi paithago kheno taltung ni jora bo kheno kwthar buisu jora phaile ha. Aphuru kheno chwng Goria no muito mago. O muito mamuno chwng oro Goria no chwng hai khe kai. Age khe rang puisa kwrwi ba thangmaya no tale rang puisa rok wng hano hai kheno chwng hai kheno chwng kai lai. Chwng tabok waisa ya. Kwbangma ang ullekh khai rwjak je chini ang sai achaiya kho. Ta 112 bisi, hwnkhe ang le 80 bosor khosi hwnkhe bahai khe obo nai da, ponso swkang ni chwng kai khaijak. Tobe he, oro yo niyok swngya pha ang ma sasinai, oro tani boli rwya, tobe ore khe swngyo. Sani thangkhe chwng tani boli rwnai da. Ano ani ang palthai guru somani sa ang mayung twi sao mayung Goria no si guru som. Ang ma aro mangnwi bono pasika pori, bono pasika khe si guru som. Hwnkhe o guru songmani bisingo no ano sakha jib hotta ta khaidi. Hwnkhe jib hotta ta khaidi, dalar ta sadi, ta swraidi. Bwswk moja. Hwnkhe jak, ang to omoni swkang borok wngmaya, ang kunu sadharon borok si. Bui hai pachai bo chamaya, okra bo chamaya. Hai phano je omo mani khe ang muito ma mano se ang sai. Hwnkhe oro Hindu dhormo phaimani koktwma rokno to Hindu, chwng Hindu dhormo tongya. Chini Hindu dhormo ya, Goria dhormo se. Mwtaino twi se dhormo phai, hik swkang bai sai tong chini. Mwtai swba mwtai, Goria no twi se ba. Buddho no twi khe Buddho dhormo, Khristo no twi khe Khristo dhormo, hotwi no chini bo Goria no twi Goria dhormo se se hwnkhai, Goria ni pata. Ta kok twi se lok rok ya. Je oro ni o kok wngkha, chwng Goria, Goria no twi chini dhormo kwlaio, hwnkhe chwng Goria no kaimani oro ni o khe jib hotta moha pap hi rok hojama kwlaio, ang ani guru ni no bo ang obo usuk jora twi rokha khai tongkha, dala ta sadi, jib hotta ta khaidi, obo di omo ni hai thik no omo hai no ang bwswk kok sagwi ani kok no mwthangnai, chini Goria kaimani jib hotta khaiya hino chwng oro Koilapur moyalo, Koilapur moyalo kailaijak, ta kailai tongo. 2021, 2025 jora phano chwng obono kailai tongo. Joy Baba Goria, ker kwthar tongwi jotono khulumjak.